Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj będzie news o replice karabinu Lee Enfield No. 4 firmy Red Wolf Airsoft. Lee Enfield był brytyjskim karabinem powtarzalnym używanym przez wojska brytyjskie oraz przez ich sojuszników w czasie II wojny światowej. Karabin ten miał wymienny magazynek i był bardzo celny. Używali go na przykład jeszcze długi czas po wojnie afgańscy snajperzy podczas radzieckiej interwencji w tym kraju. Na stronie Red Wolf możemy złożyć przedpremierowe zamówienie na replikę. Cena wynosi $570, czyli około 2045 zł. Trzeba tu jeszcze pamiętać o tym, że Red Wolf jest zlokalizowany na Dalekim Wschodzie, także musimy do tego doliczyć cło oraz VAT, a wtedy cena wzrasta do ponad 2700 zł. Jest to więc cena bardzo wysoka. Pozostaje mieć nadzieję, że ulegnie ona zmniejszeniu po wprowadzeniu produktu na rynek. Masa repliki wynosi 3,1 kg. Dla porównania masa pierwowzoru to około 4,1 kg. Kolba jest drewniana, a pozostałe części metalowe, natomiast nie mamy potwierdzenia, z jakiego metalu jest ona wykonana. Producent jakiś czas temu informował o tym, że na pewno nie będzie to stal i że rozważa jakiś stop aluminium. Także może to być po prostu znal. Zobaczymy, jaka będzie jakość tego metalu. Co jest bardzo istotne, to jest to replika o napędzie sprężynowym. Nie jest to więc gaziak. Magazynek mieści 30 kulek. Dla porównania ostry odpowiednik miał magazynek na 10 naboi. Magazynek w replice jest w tym samym miejscu, co w karabinie brytyjskim. Koszt magazynka to $24, czyli ponad 80 zł. Jeżeli do tego dodamy cło oraz VAT, to wychodzi nam 110 zł. Jak na magazynek do repliki sprężynowej jest to bardzo dużo. Plus jest taki, że pojemność jest na pewno zadowalająca. Prędkość początkowa kulki wynosi około 400 fps. Możemy więc przyjąć, że replika będzie raczej grywalna, mając taką prędkość wylotową oraz taką pojemność magazynka. Lufa wewnętrzna ma długość 500 mm, średnica 6,05 mm. Możemy więc przyjąć, że będzie to półprecka. Oczywiście dużo jeszcze zależy od jakości tej lufy, a także od tego, jak będzie działał system hop-up. W sieci możemy znaleźć informację o tym, że podobno prototyp tej repliki był wzorowany na replice VSR. Wiązało się to z tym, że nie wszystkie zewnętrzne wymiary zostały zachowane. Ostatecznie producent wycofał się z tego pomysłu i podobno obecnie replika nie jest kompatybilna z VSR. Natomiast nie wiemy, jak wygląda sprawa z systemem hop-up. Jest bardzo możliwe, że lufa oraz gumka będą w systemie VSR, natomiast nie możemy tego potwierdzić. Na koniec jeszcze taka drobna informacja, że sklep oferuje nam opcjonalne malowanie w kolorze zielonym albo pomarańczowym w cenie $30. Oczywiście u nas w Polsce tego typu malowanie na replice historyczne nie jest zbytnio popularne. To tyle w tym materiale. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.